Detpi adang along jasemet NEET mate National Eligibility cum Entrance Test asatlang ketok a-question paper aphong aphong kelikver ajok bang 20 alo kecharli ariso ejang atum apran kachipi donanglo. Laso aphuthak Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan kechokche pu hokponsi Cockroach Janata Party a-founder Abhijit Dipke ahin pen kejapon along Delhi rongsopi along kachesong asai dengponlo. Bangso nongnam kachethangklong Sonam Wangchuk sitame ove kimi apharman apotsi kachesongdun abangke kenangsot pura choche junje pen kachesong asai dengponlo. Sonam Wangchuk choche junje kachesong ingsamjin pensi dambomlo. Bonta ni 20 kepleng arni an abangke se kelangji pu amen pen Sonam Wangchuk aphan Delhi raikom saikhi atum kepon bor-idet ajok Jakhong niphai 21 arni abangke soluk sodak amove nangjapsi kachesong ove kimi atum areng ahu keson nang aphai nangdokoklo. Bangso ajok detpi adang along lasonsi Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh pen danglok detpi arlo prekjam adim along kachesong hangjo hanghai nangdosi Sonam Wangchuk lapen CJP kachesong arat atum along kachekroidun angthek chepaklangdun rintilo. Bonta isi kemanghu meme alam abangke Delhi Jantar Mantar along kachesong ove kimi lo kethek ariso nimso atum kachesong lake Delhi rongsopi along kedo atum aphan chot lapu kali. Bonta alanglitum kachesong pen areng ahu kachepasodun nang lake detpi adang along kedo lo kethek ariso nimso atum apharmansi chesongpilo. Bonta Karbi Anglong arlo lo kecharli asong ke-ongdung angbong sitame thangnat kachesongdun angthek amatsi non puanta kethekpon long avedet abangke manghu meme alam do. Athe non amat Karbi Anglong arlo lo kecharli asong kangtang kring pulote KSA asong atum henlo. Bonta Karbi Anglong arlo kedo lo kecharli asong atum abangke Delhi rongsopi Jantar Mantar along kachesong hangjo hanghai bang ko-an lone areng ahu keso aputhak thangnat kachechardun ave. Report. Karbi Anglong kedo prong lo charli asong atum abangke KAAC lapen Assam Assembly along choton prong anchot aphansi toklang ahin kecharlidun loma. Angsong an kepaledun pen Karbi Anglong aphan nongnam kevanji aphan kalidet loma. Mate Karbi Anglong lo kecharli atum ke NEET asonson le ale ave pu kamatha lok pen tong thangnat kachesongdun angthek chepaklangdundedet loma. Jongsi Karbi Anglong arlo lo kecharli asong atum pen lapusonsi kemathadun chot pulote lake nahok ta ledundesi KAAC aphan choton kok chot ke Karbi akhei atum paprangdun un-edet tahai. Lasi non ason kachesong along kachekroidun angthek kachepaklangdun akenangsot. News report, KTV News.